ngasi January ki tang kunthra leba pokon numit asida Herok Apunba Club ki makhada leijariba adugumba peri phori protection force haina mingthon jaba lanmi singluk ki maikai degi miyam gi mafamda karigumba kharadang khangan jananabagi koi ngasi press meet ase koi tawjabani miyam gi mafamda khangan janingu wafamdi matam kharagi oina akoi peri protection force hero ki maikai degi miyam gi mating amata lawjararoi masi miyam gi mating bu latna jaba amadi miyam na akoida ka hena akoida awat apa leitre haijabagi damakta nasade kari maram gi no haiba kanda miyam na mating pangbibagi sayet na ba mayam ama tholakpa mating launa nanabagi pangningba mi mayam na lambi da thatpagi problem kayam lakpa mioi kayam da khudong chadaba pihalakpa asiguma mayam asi yengjaraga adagi pangbiba lakpa matamda akoida su matam khara lawgiba wa khannagadaba kun kachin koya kaya da misi mina thokpa matam da su akoina somna mating lawdana leibagi mawong hek tarakpa gum tawba maduna maram oiraka na akoida nungai taba ningam daba mating pangba lakpa matamda akoi wari watai sanadaba su yade sanabagi matam su lawrakpa lana si mai pak na nanagwi damta khongjang kaya amadi lalong kaya yat na nanabagi akoina kupna khana nainaraka na akanba section thorang lawgadaba matam asida akoina mating pangbagi mating lawbagi romda akoina kitang mai onsannabagi mawongda chalakpa asigumma sina maram oiraka na akoida ningamdaba amadi nungaitaba akoida tension amadi akoida sayetnaba kaya ama khorong thangba kaya amasu yaudaba nate masina maram oiraka na matam kharagi oinadi miyamna pangbiba adagi miyamna akoibu nuksibiduna pochai kaya ama sinabirakpa asigumba kaya se akoi ngasidagi matam kharagi oina akoi lawjararoi miyamgi mating su akoi da tawbirakpa mating pangbiba lakbiba mayam su akoi gi jaga si ko oinadi akoi peri protection force PPF ki hero ki jaga si dadi akoi lakpiraganu kanamata mating su akoi pibiraganu matam kharagi oina mase akoi punna khana minaraka akoi central committee na khana jarayaraka na haiba decision se akoi lawjabani masi akoi kanamata mating pangbiriba adai mating pangna ba thokpiraiba khwai khudingmakta akoi lana jaba moibo thawai usitaba amata nasade lejade tongana khaki lan sigi khanjarakanda akoi wa tana nanabagi sikna ingna akoi wakhan thadarakanda wa khana nanabagi madugi pandamda amadi lalong yan nanabagi ichinnaw kaya sikhiba madagi ipai pen kaya mangkhiba asigumlaba lanjenariba mayam si kari karam tawna hanjalhangani adagi laman khumgadage haibi wakhandu kupna ingna thadaduna ingna sikna leirakanda lalong yatlakanda lan changsan ngamnanabagi wakhalonda laman khumba ngamnanabagi wakhalonda amadi lan thoklibasibu loisanba ngamnanabagi pandamda akoina ngasigi mating pangba adagi pangdaba adagi pangnanabagi honabada sayetnaba akoida tension piriba haras akoida kitang khorok thangliba mayam se masi kitang lapthokna leinanabagi pandamda hairiba mating pangba lawdanaba haibagi wafam se akoi masi peri protection force na lawjabani masi gi damakta su mayamna mating pangbiba pangbiningba khwai khudingmang su waro biro yana khanjai masi akoi tangai phadana hairiba akoi peri protection force PPF ki maikai degi decision si lawjabani aduga kanagumana thamoi sengna mating pangbige haiba leiba taragadi hauji awat kaya ama mayoknariba khudong chadaba khoida awat apa leiriba khulai amadi marugi mating oina pangbiba lakpa taragade akhoi taram na oksagani loina na akoina karigumba tangai phadaba mathong tarakba singdi akoi madugi damakta matang matam sana mayamgi mafamda adagi kana daga tabam gi mafamda akoi mating nijarake madugi matang do ina hapiu matam kharagi oina di sigumlaba sayetna ba singsi kokna nabagi adagi akoida wakhan khangadaba matam adagi akoida lan changadabagi idea puthokadabagi lanjang yatnaba poram pomit sinnanabagi matam du pibi bo oina mayamna akoida haijari ba simatangdi matam kharagi oina yabigani haibagi asetpasu thajaba thamjari aduga hairiba khudingmaksida mayamna ona tainaba adu ada amata khanbiganu tangai phadabagi akoi committee na peri protection force PPF ki committee na kupna khannarakanda masi miyamgi mangda lawthoksabani masida miyamna su waro biroe haina peri protection force ki maikai hairo ki maikai degi hanana miyamna khanganjagi